Attacks chia vile sensemo ya online asabange babere bako pamoja na kuboriko asingencho asensemo ya mitandao kungusana kwa biro kongi kubwatakana na bera betaratangaza kurende oroka ndire gutwara obatobekero kyo bujungi babonjari umo wakilisho basubati county ya Kisii na nkwana njiraba buyase abananchi babatebanga oyo iranirenka oyo batebanga ya wenta ndrene kyae nekere nakuboringa inubuna barayi abasubati ngusira namore nambe mubwa matibwago no mwakilisho basubati county ya Kisii Mheshimiwa Donya ngakipore enche timbo tewe bonde no mwakilishi bwabangina Kisii County nere nkuliki yale buna nkuliki onye ground ya kanire it is not my problem inche tindo chigose nimbwate bobe bonde nere onye ochire koliye kirugo kyobo bunge enaigure korwase abantu baye ere mwenyene tarateba onyotebire tindaigo lakini egente kiamanyete igoro ye siasa ne ground okogenda sabantu bakoreki bagokonye obuya ekiama bagoteba gocha kubori koru ne kia UDA ne gento manyete UDA UDA ne kiama UDA na kinkobori. I'm a life member of UDA and I support UDA with every part of my being. I support the party leader, the deputy party leader and the entire UDA fraternity. Onye kagocha igotoko genda nomination nkomubwa nkomusabambwatesi gakombwa ninje ngoreki mubwatesi batrende ground mangana na mangarororo nkomusabage endrere nige ekirogo keri ali kuboli ekyale gekogera asaba subati twachorire bobo women rebekero gekiga shares okorire bintu bibere bitatu okoranga biarekanira ariko genderera nikiae mbuya yare koba kobua gocha kondwanererie kina na kolire gasi. I have toiled. You remember when I was starting there was a lot of negativity towards women leadership ngako musubati uragote musubati onde bwensta kunyarako ko boli chikura bonchari and all that na ebere iri abantu banchire baorobiri chinkoro. You understand? Right now you can go anywhere, you can be given a platform yogukwana nganko boli olege ekirugo kyobo chumbe. But again onyorolire kina kiatagiti akuje tumenyane kwa ground. At the end of the day ground na kikego chigokwana lakini ground ni kumoto. Chikura nigo chire ase umwananchi. Yes.